Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Kuv muaj ib zaj dab neeg uas txaus tu siab thiab poob kua muag. Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, nkawd kuj tau sib hlub kawg nkaus, tiam sis tsis muaj txoj hmoo. Tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug nkawd yug los ua neeg kuj zoo xws li luag, tiam sis nws txoj hmoo daim ntawv yeej coj los li ntawd. Muaj ib hnub tus hluas nraug tau ncaim mus kawm ntawv lawm, tseg tus hluas nkauj nyob kawm ntaub kawm ntawv rau hauv zej hauv zos. Tus hluas nraug ntawd nws tau mus kawm txawv nroog txawv lwm lub tsev kawm lawm. Nws tau mus kawm nyob rau hauv nroog, tiam sis txhua hnub txhua hmo nkawd yeej sib hu xov tooj txhua txhua hnub lub sij hawm ntawm lub caij nyoog lub sij hawm thaum 12 teev thaum tav su. Thaum nkawd kawm ntawv los txog lawm nkawd kuj sib hu sib tham mus li, tab sis tsis paub hais tias dhau hnub tom ntej seb zoo li cas. Tsis ntev thiab tsis ntau hnub xwb, tus hluas nraug ntawd nws tseem mus kawm ntaub kawm ntawv li hais lawm tiag. Nws kawm los txog ntawm ib tog kev xwb ua cas ib ntsais muag zoo li ntawd. Nws tau los ua tsheb sib tsoo los yog sib ntuj. Tus hluas nraug ntawd nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Thaum lub sij hawm hnub ntawd, tus hluas nkauj tau los tim tsev kawm los ib yam nkaus, tiam sis tus hluas nkauj ntawd nws kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv zej hauv zos xwb. Tus hluas nkauj ntawd nws los txog tom ib tog kev ua li cas, cia li pom ib teev dej poob ntws raug nws sab plhu. Lub sij hawm ntawd yog tshav ntuj kub kub kawg nkaus li thiab, tiam sis ua cas ho muaj teev dej ntawd poob ntws rau nws sab plhu ntawm nws. Nws thiaj li tau muab sab tes coj los mus so, ua li cas ho yog teev ntshav. Nws thiaj poob siab nthav hais tias muaj teeb meem rau leej twg lawm, los yog nws lub plhu yeej los ntshav li ntawd. Nws thiaj thau nws lub xov tooj coj los saib nws lub ntsej muag ua cas ntshiab si thiab xwb, tseem zoo nkauj li qub, nws tsis tau muaj qhov to li. Tab sis ua li cas ho muaj teev ntshav ntawd thiab? Thaum tus hluas nkauj paub hais tias zoo li ntawd lawm, tus hluas nkauj los txog tsev, nws kuj los nyob tsis ua chaw nyuaj siab thiab. Tab sis txog lub sij hawm nkawd tau los sib tham txhua txhua hnub thaum nkawd tawm tsev kawm los, ua cas txog hnub lub sij hawm thaum ntawd ho tsis hnov tus hluas nraug hu xov tooj rau nws lawm thiab. Nws thiaj hais tias ntshe tus hluas nraug muaj hauj lwm lawm xwb thiaj tsis khoom los hu xov tooj. Hnub ntawd ces cia li dhau mus li ntawd lawm. Hnub tom ntej ua cas zoo li qub thiab. Nws thiaj xav hais tias ntshe yog tus hluas nraug lub xov tooj poob lawm. Tus hluas nkauj thiaj tau hu kiag rau tus hluas nraug kom hais tias nws tsis qhib xov tooj los yog ua li cas thiab. Tiam sis qhov tseeb nws tsis yog li ntawd lawm. Hu ua li cas hnov ib tug phooj ywg poj niam los txaiv lawm xwb. Tus hluas nkauj ntawd thiaj tau cem tus phooj ywg poj niam ntawd hais tias, koj tham kuv tus hluas nraug puas yog cas koj ho tau nws lub xov tooj? Tus hluas nkauj ntawd nws thiaj li teb rau tus phooj ywg hluas nkauj uas yog tus hluas nraug tus hluas nkauj ntawd hais rau hais tias, tsis yog nej mog phooj ywg. Ces tus hluas nkauj tau teb rau hais tias, tsis yog ua cas koj ho tau nws lub xov tooj, yeej yuav tsum yog koj tham kuv tus hluas nraug lawm xwb. Thov koj cia muab lub xov tooj rau nws, kuv yuav nrog nws tham lus thiab. Tus phooj ywg ntawd yog ib tug me nyuam ntxhais thiab, nws thiaj tau hais tias, thov txim tus niam laus, kuv tsis tau paub hais tias yuav tham koj tus hluas nraug. Nws thiab kuv wb yog phooj ywg zoo ua ke. Hnub no kuv tsis piav los koj yuav cem thiab ntxub kuv lawm. Kuv mam li piav qhov tseeb rau koj nawb. Thaum ntawd tus hluas nkauj ntawd thiaj tau teb rau tus phooj ywg ntawd hais tias, sim piav los seb yog vim li cas koj thiaj li tham kuv tus hluas nraug. Tus hluas nkauj ntawd nws thiaj tau hais li ntawd rau tus phooj ywg lawm. Tus phooj ywg nws thiaj tau teb hais tias, phooj ywg, nws tsis yog li koj hais nawb. Kuv thov qhia rau koj paub tias muaj teeb meem hnyav rau ntawm tus kheej lawm. Es thov koj tsis txhob ceeb thiab tsis txhob ntshai nawb mog. Kuv mam li piav pub rau koj mloog. Vim yog hais tias koj tus hluas nraug los yog kuv tus phooj ywg, nws tau tawm tim tsev kawm ntaub kawm ntawv los thaum lub sij hawm 11 moos tav su ntawd. Tiam sis yog nag hmo thaum tav su ntawd, nws tau caij tsheb los txog tom kev, nws tau ua tsheb sib tsoo sib ntuj. Koj tus hluas nraug los yog kuv tus phooj ywg ntawd nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Thiaj li qhia rau koj paub li no xwb es thov koj txhob nkag siab yuam kev rau kuv thiab nawb mog phooj ywg. Kuv hais no rau koj xwb es koj txhob chim thiab txhob tu siab rau kuv mus nawb mog phooj ywg. Qhov koj hais ntawd nws yeej muaj tseeb tiag los tsis muaj? Tus phooj ywg thiaj teb rau hais tias, nws yeej muaj tseeb tiag, tab sis kuv tsis paub koj tus npawb xov tooj, kuv thiaj tsis hu tau rau koj. Hnub no koj hu tuaj los kuv thiaj li piav tag txhua yam rau koj li nawb mog. Kuv pab koj tu siab heev thiab vim hais tias nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo kawg nkaus. Nws tau pab kuv txhua txhua tsav yam thiab tau ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li nawb mog. Tiam sis nws tau ua li ntawd lawm tiag tiag, kuv qhia rau koj paub nawb mog. Hnub no nws nyob tim tsev kho mob tiam sis nws txoj sia yeej tu lawm. Ib chim thaum lub caij nyoog yog 10 moos sawv ntxov ntawd lawv yuav muab xa los rau ntawm nws qhov chaw nyob ntawm lub tsev los yog nws niam thiab nws txiv nkawd. Lawv thiaj li tau muab xa los na. Koj txhob ceev, koj txhob tu siab thiab koj txhob maj poob kua muag. Hnub twg nws los txog lawm koj mam li tuaj saib nws ntawm vaj ntawm tsev. Kuv qhia li no rau koj xwb nawb mog phooj ywg, kuv yeej pab koj tu siab kawg nkaus li thiab. Cia kuv mam li thaij los yog yees ib daim duab los rau koj saib nawb mog. Tus hluas nkauj thiaj tau teb rau tus phooj ywg ntawd hais tias, ua tsaug qhov koj qhia kuv thiab. Ua li cas txij li nag hmo los rau hnub no kuv thiaj hu tsis tau nws lawm? Kuv xav hais tias tej zaum nws yuav hu tuaj rau kuv thiab. Kuv tos lub sij hawm thaum 12 moos tav su ntawd wb sib tham txhua txhua hnub. Thaum wb tawm tim tsev kawm ntaub kawm ntawv los txog wb twb sib tham lus tag, mam li mus ua noj ua haus tas mam rov pib mus kawm dua tshiab. Hnub no tsis hnov li nws hais ntawd lawm thiaj li ua rau kuv poob siab kawg nkaus. Tus phooj ywg ntawd thiaj hais tias, yog hais tias kuv paub koj tus npawb xov tooj ces kuv yeej qhia koj ntxov lawm. Tiam sis kuv tsis paub es koj thiaj hu tuaj hnub no xwb. Kuv tsuas paub hnub no lawm xwb, tag kis kuv tsis paub xyov lawv yuav ua li cas rau nws thiab. Ntshe lawv yuav coj nws los tsev lawm tiag tiag. Qhia rau koj paub, ib leeg nyob ib sab ntuj ces yeej zoo li no xwb nawb mog phooj ywg. Tus hluas nkauj ntawd thiaj teb rau tus phooj ywg hais tias, tej zaum yog li ntawd thiab, vim kuv los tim tsev kawm los txog tom kev xwb ces ib teev dej poob los ntub kuv sab plhu, tiam sis ntuj yeej tsis dub tsis los nag li. Kuv thiaj tau saib ntawm kuv sab plhu los yog muab sab tes los mus so, tiam sis nws ntub dhau ib vuag, kuv muab saib ntawm kuv sab tes ua cas yog ib qho ntshav. Kuv thiaj li tau muab kuv lub xov tooj coj los tsom saib ua cas twb tsis los ntshav thiab tsis pom tau qhov twg kiag li. Hnub no koj thiaj qhia rau kuv, tej zaum nws yeej qhia kuv tiam sis kuv tsis paub xwb. Tus phooj ywg thiaj teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, tej zaum nws yeej qhia koj tab sis koj tsis paub es nws thiaj li tau ua teev ntshav rau koj saib ib zaug lawm xwb. Thaum lawv coj tau tus hluas nraug rov los txog tsev lawm, tus hluas nkauj ntawd nws thiaj tau mus saib ti nkaus tom nws tus hluas nraug lawv niam lawv txiv lub tsev, vim yog tias lawv nyob koom ib zej ib zos lawm xwb. Tom qab ntawd tus hluas nraug thiaj li tau tuag tiag tiag lawm. Tus hluas nkauj thiaj li txiav txim siab hais tias tham hluas nraug tshiab. Tiam sis muaj ib hnub nws tham ib tug hluas nraug tshiab na, tham ib tug hluas nraug tshiab lawm, tus hluas nraug qub nws thiaj li ua vij ua sw los yog nws thiaj li los ua kev npau suav thiab los hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv hlub koj tag npaum li no, ua cas koj tseem muab pluaj siab phem rau kuv thiab? Tus hluas nraug ntawd hais li ntawd tag rau tus hluas nkauj lawm, tus hluas nkauj thiaj tau hais tso tseg rau tus hluas nraug hais tias, qhov kuv tham hluas nraug tshiab no vim yog wb txoj kev hlub twb tsis sib cuag lawm tiag tiag. Koj twb mus koj lawm es kuv nyob xwb kuv thiaj li tham hluas nraug lawm nawb mog. Thaum tus hluas nraug tau hnov li ntawd tag, tus hluas nraug thiaj ua ib ntwv cua tuaj tshuab rau tus hluas nkauj thaum tus hluas nkauj tsaug zog ntawd, thiaj ua rau tus hluas nkauj tsim dheev los ua cas tus hluas nkauj xav zoj hais tias cas npau suav rov pom tus qub hluas nraug dua. Lub sij hawm thaum ntawd yog thaum 12 moos yuav txais 1 moos tsaus ntuj ntawd. thiaj hnov suab aub los yog suab dev tom ntsuag nrooj. Vim yog hais tias tus hluas nraug los ua npau suav thiab los saib nws, nws thiaj li tau hnov li ntawd xwb, ces nws cia li tsim dheev los lawm. Hnub ntawd nws thiaj li nyuaj siab ib hnub vim hais tias tus hluas nraug ntawd nws rov qab los dua, vim nws hlub thiab tshua txog tus hluas nkauj heev li. Nws thiaj li rov los ua kev npau suav rau tus hluas nkauj ntawd. Tiam sis nkawd txoj kev hlub mus tsis raws li lub siab ntshai thiab lub siab xav. Ib tug mus rau yaj ceeb, ib tug nyob rau nruab yeeb lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces nkawd tsuas yog tau kev npau suav sib cuag lawm xwb. Tus hluas nraug ntawd thiaj li tau ua ib siab hais tias, tej zaum kuv yog neeg nyob nruab yeeb lawm xwb ces ntshe kuv yuav ua tsis tau li cas rau koj. Tus hluas nraug thiaj muaj peev xwm tso plhuav tus hluas nkauj ntawd mus tham hluas nraug dua tshiab. Nws thiaj li tsis txwv txiav tus hluas nkauj lawm. Vim txiav los tsuas yog sib paub haum kev npau suav lawm xwb. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li txiav txim siab hlo hais tias kev npau suav xwb ces puam chawj, cia nws mus tham nws tus hluas nraug tshiab ntawd kom zoo zoo ib yam li nkaus. Nws tus qub hluas nraug thaum ub es sib hlub txuas ntxiv toj mus ua lub neej tshiab. Tiam sis hlub mus tsis ntev niaj thiab tsis ntev xyoo xwb, tus hluas nraug tshiab ntawd nws tau muaj ib tug hluas nkauj zoo lawm. Tus hluas nkauj ntawd nws thiaj chim siab hlo hais tias, kuv ua zoo rau koj npaum li no es koj twb tsis hlub thiab tsis nco kuv li. Koj tseem siv muab kuv tso es mus tham luag lawm thiab. Tus hluas nraug tshiab ntawd thiaj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv tham koj los yog kuv nyiam koj thaum kuv nyuam qhuav pom koj xwb. Tus hluas nkauj thiaj teb rau tus hluas nraug tshiab ntawd hais tias, yog vim li cas koj tsis nyiam kuv es cas ho tsis qhia? Yuav cia koj kuv poob ntsej muag rau koj thiab, es hnub no koj thiaj li ua li koj rau kuv. Yog hnub twg kuv tau tag lub neej txoj sia lawm, koj yuav tsis tau txoj kev hlub zoo li no ntxiv. Thaum tus hluas nkauj hais tag no rau tus hluas nraug tshiab ntawd, ces tus hluas nraug tshiab poob siab nthav hais tias, ua li cas es ho hais li no rau kuv thiab? Tiam sis tus hluas nraug tshiab ntawd nws kuj xav zoj tias ntshe lam hais xwb. Tau ob hnub tom qab tus hluas nkauj ntawd nws tau mus tuag ib yam nkaus li tus hluas nraug qub thiab. Nws tau caij tsheb vim yog nws npau taws heev, nws thiaj li tau caij tsheb mus tso tsheb sib ntuj sib tsoo, nws thiaj tau tag lub neej txoj sia lawm tiag tiag. Thaum ntawd tus hluas nraug tshiab nws mam poob siab nthav hais tias, ua li cas ib ntsej muag xwb es yuav muaj li nws hais thiab kev tshwm sim tawm los lawm. Thaum tus hluas nkauj ntawd nws tau ntuj tsheb los yog ua tsheb sib tsoo ntawd tag, thiaj li tau poob mus rau tus hluas nraug qub sab tes lawm thiab. Thaum nkawd rov mus txog hauv nruab yeeb nkawd kuj mus sib hlub kawg nkaus. Tiam sis tus hluas nkauj tshuav ib pluaj siab nyoos nyob rau tom qab, vim nws tus hluas nraug ua rau nws mob siab thiaj zoo li ntawd. Nws thiaj li rov qab los ua tug mob tus ntsaj rau tus hluas nraug tias, thiab los hem rau tus hluas nraug tias, koj tsis hlub kuv tiag, kuv mus lawm. Koj yuav tsum tau nrog kuv nyob xwb xwb mus ua kuv qhev rau hauv nruab yeeb. Tiam sis tsis muaj txoj hmoo. Thaum ntawd tus hluas nraug ntawd lawv tau ua neeb coj los mus kho nws lawm, vim lawv paub hais tias nws yuav muaj txoj hau kev tuaj mus tawm tsam li ntawd. Lawv thiaj tau muab tus hluas nraug tshiab ntawd tis lub npe hu ua hais tias Txooj Vam, yog ib tug tub uas lawv tis rau tshiab ntawd na. Ces peb zaj dab neeg nws los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug rau tus muam, koj tau muab tuaj rau kuv tham li no thiab. Txawm kuv sau tsis zoo lawm los thiab kuv hais tsis zoo li koj lub siab ntshaw los thov txhob, thiab thov koj txhob xav li cas rau kuv nawb mog. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm video tshiab. Nyob zoo txhua leej txhua tus cov pab txhawb nqa kuv thiab. Nyob zoo.